بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дера дуьйцуш тахана бераш кхиоран хьокъехь лаьцна. الأبناء وعلوم الدنيا аьлла, цу тӀе кхаьччира вай. الأبناء доьзал, وعلوم الدنيا дуьненан Ӏилманашах лаьцна. ТӀаккха доьзална вай элира-кх дуй хьуна, шайн дуьненан Ӏилманаш Ӏамаде аьлла. وكذلك فليأخذ الأبناء حظهم ونصيبهم مما ينفعهم من أمور الدنيا وعلومها. Иштта доьзало хьаоьцийла шайн дакъа дуьненах долуш долу, пайде долуш долу дакъа хьаоьцийла цара боху. من أمور الدنيا, дуьненан белхашаха, цуьнан Ӏилманашаха, وما يقويهم الله به على عدوهم, АллахӀа уьш чӀагӀбийр болуша, и доьзалша шайн мостагӀашна дуьхьал. ТӀаккха АллахӀа кечам бе аьлла, цундела доьзалша кхета беза, кегий болуш дуьйна дахьа, уьш дуй хьуна цара шайн, тӀаккха и дукха кечам бина ца хилчахь, уьш хӀаллакбийр бу. Иштта дегӀан иммунитет муха еза дуй хьуна цамгаршна дуьхьала, иштта оцу доьзална, тӀаккха кечамаш бу-кх бан безаш дуьненан белхашах дуй хьуна, дуьненан белхашах кечамаш бу бан безаш динца, тӀаккха дуьненца белхаш ду дан дезаш, ай, Ӏилманаш ду Ӏамадан дезаш, уьш хӀаллакбийр боцуша оцу Делан мостагӀаша. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: أنتم أعلم بأمور دنياكم, шуна дика хаьа шайн дуьненан белхашел. Вай хьахийра-кх шуьга, хьал ансарш цара дуй хьуна, пальмаш хӀуманаш юьйш хилла, пальмаш кхидолу, тӀаккха сельское хозяйство аьлча вай, иштта хӀуманаш беш елахь кхиъ лело царна дика хууш хилла пайхамарчул, صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча пайхамар Ӏийна ву Маккахь, Маккахь Ӏийна волчунна хуур ду, Маккахь хиллачунна цигахь ша берг почти тӀулг бу, дӀаяй моьтту суна. Оцу Маккахь ша берг тӀулг бу, оцу Маккахь хиллачарна хууш ду, оцу тӀулгаш юккъехь вехна ву Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, оцу лаьмнашна юккъехь. ТӀаккха хӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь далийна ду-кх, Ӏаишатигара, Дела реза хуьлда цунна, Анасигара: مر بقوم يلحقون, то есть يلقحون فقال. يلقحون бохург ду, опыление еш хилла цара шайн пальмаш ду. لو لم تفعلوا لصلح. ТӀаккха Делан Элчано, аша и деш дацахьара аьлла, тодарна аьлла. قال فخرج شيسا فمر بهم. فخرج شيسا бохург и хӀун ду аьлча, шийса хӀола, тӀаккха финикаш ю-кх уьш, гӀо йолуш йолу финикаш ю-кх уьш, хурманаш ю-кх уьш, тӀаккха царна опыление еш хилла, ай تمر رديء олу царах ду. فمر بهم, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цига чекхволуш хилла-кх, فقال: وما نخلكم, тӀаккха шу хӀун хьал ду нахале аьлла, пальмашший, хурмашший. قالوا: قلت كذا وكذا, иштта, иштта ду аьлла. قال: أنتم أعلم بأمر دنياكم, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шуна дика хаьа шайн дуьненан белхаш. Оцу пальмашна, хурманаш хӀун дан деза шуна дика хаьа, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فكل ما يحتاج إليه الناس في دنياهم لهم أن يتعلموه ما داموا في حاجة إليهم. Массо а хӀума хьашт долуш долу хӀума ду, и Ӏамадан дезаш ду-кх хьуна цара боху, في دنياهم, шайн дуьненгахь. لهم أن يتعلموه ما داموا في حاجة إليهم, царна хӀун ду, Ӏамадар ду-кх хьуна и боху, уьш хьашт мел бу цуьнан. Масалан, ша долу Ӏилманаш Ӏамийна вер вац цхьа саг дуй хьуна. Оцу шахьар чохь, оцу махка чохь масийтта дуй хьуна кегий нах хуьлу-кх. Кхетам болуш, кхета а кхеташ. Царна юкъахь белхаш доькъу, иза эр ду-кх вай, Министерство образования хилчахьа, кхетам болуш, хьекъал долуш, дин долуш, Делах кхоьруш болуш, цара царна дуй хьуна, и Ӏилма эца аьтту а боккхур бу, и Ӏилма эцчахьа, белхан меттигаш хила а царна дуй хьуна, и аьтту а бан хьовсур бу уьш. ТӀаккха мелла лоьраш оьшу, мелла инженераш оьшу, мелла экономисташ оьшу, мелла политикаш, дипломаташ оьшу. Масалана, хьажа-хьаьжна, шариатский политикаш, шариатский дипломаташ оьшуш бу бусалба нахана. Кадраш олу царах, кавадраш олу цунах Ӏарб маттахь аьлчахьа, кавадрул мустакъбал, тӀедогӀуш долчун дуй хьуна, кечбан безаш, муаххал кийча болуш болу нах бу-кх уьш, хӀуманах, дуьненах кхеташ болуш. Охьахиъча политикаца къамел дан йиш йолуш. Охьахиъча дуй хьуна кхечаьрца къамел дан йиш йолуш. Дин долуш, хаза дуй хьуна дуьненах кхетам болуш болу нах кечам бан беза. Иштта Ӏилмаш Ӏамадан деза цаьрца бес-бесара долуш долу. Вай ма-аллара, лоьран белха хуьлийла иза. Динан белха коьрта бу, цул тӀаьхьа дуй хьуна дуьненан белхаш ду. Дин коьрта ду бусалбанеха, тӀаккха динан белхаш а ду, дуьненан белхаш а ду. Дуьне дӀатеттачехь вай Ӏаддитчехь, дуьне Ӏама а ца деш, тӀаккха мостагӀаша хӀун до хьуна аьлча, бусалба нахана чу а бохий, шайн инженери яхь цара, кхидерг дахь цара чу а бохий, бусалба наха гӀеххьачул а галбоху цара, гӀиллакхах а, шайн гӀуллакхах а галбоху. Цундела бусалба мехкаш чу балуш бу керста наха, тӀаккха шаьш Ӏама ца дина дера, цундела царна юккъера дин дӀадала долало, цундела царна юккъера гӀиллакх дӀадала долало, тӀаккха Ӏакъидат дӀаелча, дин дӀаделча, гӀиллакх-гӀуллакх дӀаделча, тӀаккха церан гӀуллакх тишло, къам дӀадала а долало. Цундела и фурудул кифая, фарз кифаятах ду-кх и белхаш Ӏамадар тӀедогӀуш долчу чкъуран дуй хьуна. ТӀедогӀуш долчу чкъуран и Ӏама ца дичахь, лор хуьлийла вай ма-аллара, лорара хьалха дуй хьуна, дин болх уггаре хьалха коьрта бу. Вохка ца луш верг вон оьшуш верг бусалба саг, дин Ӏамош вола, динан гӀуллакхан, тӀаккха къоман гӀуллакхан, нах кӀелхьарбахархьама жоьжахатин цӀарах, нах АллахӀан муьтӀахь бархьама. Цундела Ӏамош ду и дин дуй хьуна. Ша кхета а кхетта, нахана кхетам дӀа а бала, цуьнца Ӏамал еш а, баха а баха. والناظر إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Къуръаниг, суннатиг хьош верг вуй баха. يرى أن أصول المهن, и шайолу и профессеши основы, и шайн бухаш буй оцу профессеши, разный дуй хьуна. قد ذكرت فيهما, оцу Къуръан чу хьахийна ю-кх хьуна боху, суннатехь а хьахийна ю-кх хьуна боху, бес-бесара болуш, йолуш йолу и профессеш, белхаш, тӀаккха говзаллаш ду белхан. ففي الحساب قال الله تبارك وتعالى. ТӀаккха алгебра, математика вай йийцчахьа, хьисаб олу церан ду. ولتعلموا عدد السنين, хаархьама шуна Ӏамаде боху Дала, عدد السنين, мел шо даьлла аьлла, والحساب, хьесапа а хаархьама. Сурату Исраъ чохь 12-гӀа аятехь. Ай, математика, кхидолу, цуьнца хотталуш долу хӀума Ӏамаде шайн доьзална. وفي الصناعات الحديدية, иштта эчкан белхаш Ӏамаде шайн, эчкаца беш болу болх ду. Тур дан а хуур ду, герз дан а хуур ду, герз а, тур а оьшуш ма ду ду. Шайхул Исламс ма аьллара: الكتاب يهدي والسيف يحمي, аьлла цо. Къуръано, суннато некъ гойту, серло ю иза, некъ гойту, амма туро лардо-кх. Тур ницкъ уллехь оьшуш бу оцу дуй хьуна Къуръанан, суннатан. Уллехь ницкъ ца хилчахьа, тӀаккха дуй хьуна оцу серло гӀуллакх тиша хуьлу, Къуръан, суннатан гӀуллакх тиша хуьлу. И Къуръан, суннат лелош болчу нехан гӀуллакх чӀогӀа тиша хуьлу. وفي الصناعات الحديدية, эчкан белхаш а довза деза-кх, эчкаца хотталуш ду. Вайчарна, цхьаболчарна, масалан, керте хаьа, кхидолу хӀума хуур дац цхьаболчарна. Амма кхуза дуьйцург хӀун ду, оцу эчкаца мел хотталуш долу хӀума. Топ яр хуьлийла иза, тур дар хуьлийла иза, ков дар хуьлийла иза, керт дар хуьлийла иза, тховбал хуьлийла иза, кхидолу хӀумаш. يقول الله سبحانه, АллахӀа аьлла Къуръан чохь, Суратул Анбия чохь, 90-гӀа аятехь, 80-й аятехь, في شأن داود, Дауд пайхамар хилла-кх, эчкан пхьар дуй хьуна, говза стаг хилла, эчкан царна ду. عليه الصلاة والسلام, وعلمناه صنعة لبوس لكم. Цо Ӏамийна баха шена эчка царна болуш болу болх ду. И хӀун болх бу? Кольчугаш еш. لتحصنكم, шу лардархьама оцу кольчугаш царна. Ай, бронежилет, хӀинца аьлча муха яра, цхьаммо чӀогӀа говза бронежилет Ӏамийна хилча. Еза а яц иза, масалан, 8 кийла яц, 6 кийла яц иза. Яй ю-кх и бронежилет, масалан. Цо и Ӏамий-кх шена муха еза аьлла. ТӀаккха, لتحصنكم, шу лардархьама Ӏамийна цо и боху Дауд пайхамарса. Ӏама дина шена и говзалла эчкаца долуш долу, من بأسكم, шуна тӀебогӀуш болчу баланах, мостагӀаш бахьаш болчу баланах. ТӀаккха цундела мостагӀаш бахьаш болу баланах обороняться дан а хаа деза хьуна, кольчуга иза, дӀатоха а хаа деза хьуна, тур ду-кх иза дуй хьуна, цу хенахь хилла долу. فهل أنتم شاكرون, Дала делла долчу ниӀматан шукре дуй шу, баркалла олуш дуй шу, дагаца а, маттаца а, Ӏамалшца а хуьлуш ду шукар. Шукар кхааница хуьлуш ду, дагаций, маттаций, Ӏамалшций. Ӏамала яра хӀун ду, хӀара Ӏамал, хӀара говзалла, эчигца беш болу болх дуй хьуна бовзар. ТӀаккха иза шукр ду-кх. وقال تعالى, иштта АллахӀа аьлла Къуръан чохь, сурату Саба чохь: أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. ТӀаккха е аьлла Ӏамал АллахӀа, иза калчугаш еш, وقدر, шен барамца йохуш дуй хьуна, барам хуьлу-кх, хӀоранна я ма ца йоху калчуг дуй хьуна, цхьаволчун йоккха еза, вукхун жима еза, шен барамашца дуй хьуна хила еза иза. ТӀаккха واعملوا صالحا, йохучу кепара е иза, боху АллахӀа. وفي تعلم اللغة العربية, Ӏаьрба мотт Ӏамарехь иштта говзалла Ӏама еза шайна боху, Ӏаьрба мотт а, меттанаш а Ӏама деза шайна боху. فقد أمرنا بتدبر القرآن. АллахӀа омра дина-кх вайна, бераш Ӏама де шайн, кхетаде уьш, Къуръанан ойла е аьлла. Цхьамма хаьттина соьга иза дуккха йоцуш, Къуръан маьӀна даьккхина долу Къуръан деша мегар дуй аьлла. Къуръан маьӀна даьккхина долу Къуръан, иза АллахӀан къамел дац иза. И хӀун къамел ду? Оцу маьӀна доккхуш волчо, тӀаккха Къуръанан маьӀна кхетадан гӀерташ волуш ву иза. Вайна оьрсийн маттахь дийцича, гӀолехь пока гина йолу перевод да, более Кулиева ю шуна, хьагуш ерг. Кхетий вай? Амма АллахӀан цӀераш, сифаташ дохадеш, харца дохуш цуьнан маьӀнаш нах бу-кх, АллахӀан цӀераш, сифаташ галдохуш, тӀаккха жуьгташа галдохуш хилла Делан дош дуй хьуна, иштта цхьаболу нах бу, уьш а бу шуна тахана перевод де гӀерташ, хӀокху 30 шарахь перевод де гӀуллакх ца хуьлуш, тӀаьххьара церан цхьацца переводаш хьагучуяьлла, ларло шайн дог тешар, АллахӀах, цуьнан сифаташах дог тешар галдаккхаре, ларло. Цара галдоккхур ду шуна, нагахь санна шу уьш тидаме ца лацахь. Иза АллахӀан къамел дац, и маьӀна доккхуш волчу стеган къамел дуй хоийла шуна, АллахӀан къамел доций иза. ТӀаккха баркалла эр ду вай къахьегначарна, милла валахь къахьегнарг, Делан дуьхьа, Делан новкъахь гӀалат ца волуш цхьа а вац, гӀалат ваьллехь, галваьллехь, юхавала веза ша галдаьккхина долчу хӀуманах. أفلا يتدبرون القرآن, боху АллахӀа сурату Мухьаммад чохь 24-гӀа аятехь. Къуръанан ойла ца йо цара, боху АллахӀа. أفلا, бехк боккхуш муха хир дара? Аша ойла ца йо оцу Къуръанан? АллахӀа, цара ойла ца йо Къуръанан, боху. والقرآن قد نزل بلسان عربي مبين. Ӏаьрба мотт хӀунда Ӏамабо ахь? Оцу Къуръанах, суннатах, Делан элчанах кхетархьама Ӏамабеш бу ахь иза Ӏаьрба мотт. وفي تعلم اللغات الأخرى, иштта кхидолу меттанаш Ӏамадар хьокъехь лаьцна, فقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано омра дина хилла Зайд бин Сабитига. Ша усыновить йина волу кӀант ву иза, цхьана хенахь, и цул тӀаьхьа мегаш доций хиъна, цо иза дӀадаьккхина Делан элчано. Зайда хӀун дина хӀинца? أن يتعلم السريانية, сирьяни, Ӏибри шиъ мотт Ӏамийна цо 15 дийнахь. فتعلمها زيد في 15 يوما, 15 дийнахь Ӏамийна цо иза. أمرني رسول الله, аьлла цо, хьадис Тирмизи ду иза, بإسناد حسن, дика иснадца деана ду иза. لشواهده. Шавахидаш бохург ду, шайх ТӀарикъ Ӏибадуллах боху шайх вара тхан Египтехь, мусталахь хьадис хьоьхуш, цига лелара вай. Иза Хьайю Зайтун бохуш йолчу меттехь вара хьоьхуш. من حديث زيد بن ثابت деана ду-кх иза. قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано амар дира-кх шен, боху Зайдас, أن أتعلم له كتاب اليهود. Ша Ӏамадар, шега Ӏамаде элира цо, боху, яхӀуди, Ӏибрани мотт Ӏамабе элира, боху, сирьяни мотт Ӏамабе элира. فقال: إني والله ما آمن اليهود على كتاب. Ша тешаш вац аьлла, тешаме бац и жуьгти, боху цо Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀокху китабан, Къуръанан галдаккхарна цара иза. Къуръан галдаккхарна. Гуш дуй шуна? Тахана жуьгти ца оьшу, ша сектанташ тоьуш бу, Къуръан маьӀнаш галдохуш, шен кепара дохуш. АллахӀан куьг дац Къуръан чохь, АллахӀ боху, ша шина куьг кхоьллина волчу Адаман сужуд ца деш, стенна хӀумано духатоьхна хьо, иблис, боху АллахӀа цу иблисцига ду. ТӀаккха хӀан-хӀа, цига лууш дерг ши куьг дац олий, дӀабуьйлало. Жуьгти оьшуш ма бац кхуза ду. Жуьгти оьшуш бац кхуза, уьш сектанташ шайн болх хьабеш бу. Хьуьлла цхьана хенахь дуьйна дӀаволийла ву Ӏабдулла бин Саба дуьйна жуьгти. ШиӀиташ кхоьллина цо. Иштта хьуна хаварижийн корта а хилла цунна тӀаьххьара, изначально дӀаволучу хенахь, вай хаварижех лаьцна дийцар, секта аьлла тема ю шуна, чу а догӀули плейлист цу чохь хьовса, секта аьлла. Ибадия бохуш берш буй хавариж, цара галдохуш ду иза, АллахӀан сифаташ ду. Ибадия хавариж. ТӀаккха кхин йолу секташ ю-кх царна тӀаьхьахӀиттина дуй хьуна, оцу муӀтазилиташа, оцу хаваричашна уггаре хьалха хаваричаш, шииташ, иштта цул тӀаьхьа дуй муӀтазилиташ дӀаболабелла-кх. Юха кхуза боху: قال: فمر بي نصف شهر حتى تعلمت له. ТӀаккха шен ах бутт дӀа ма белара боху, шен Ӏамош ший и мотт Ӏамийна-кх цо. ТӀаккха жуьгтийн мотт а, сирянийн мотт а. قال: فلما تعلمته كان إذا كتب إلى يهود كتبت إليهم. ТӀаккха жуьгташна язъян кехат хууш хилла-кх цунна уже оцу кепара. Кехат язъян хууш. Представьте, до такой степени. وإذا كتبوه إلي قرأت له كتابهم. Жуьгташа Делан Элчанга яздича, я цаьрга яздан дезачу хенахь, цо царна яздеш хилла-кх. وله شاهد, иштта хӀокху хьадисан шахӀид ду кхунна боху, тоьшалла деш, подтверждение еш. عند ابن سعد. Хьадис заьӀап хуьлу, масалан, цуьнан шавахӀид хилча, тоьшалла деш хилча, кхин а хьадисаш, ткъа чӀагӀло-кх и хьадис. ЗаьӀап хилча. Юха кхуза боху, хьадис иштта Зайд бин Сабитигара: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه يأتيني كتب من أناس لا أحب أن يقرأها أحد، فهل تستطيع أن تتعلم كتاب العبرانية؟ أو قال السريانية؟ فقلت: نعم. قال: فتعلمتها في 17 ليلة. ТӀаккха кхузахь долу хьадисангахь муха боху аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀедогӀу боху цхьацца тептарш язйина долу кехаташ дац, уьш догӀу шена. ТӀаккха шена ца лаьа боху кхечо и доьшийла, аьлла Делан Элчано цуьнга. Шен уллерчуьнга, грамотный волчуьнга, дин долчуьнга, гӀиллакх долчуьнга, Делан Элчанан уллера асхьабиг Зайд ву-кх иза, цо усыновить вина хилла волу. Цо цуьнга аьлла: فهل تستطيع أن تتعلم كتاب العبرانية؟ И жуьгтийн мотт а, сирянийн мотт а Ӏамабан аьтто буй хьан, аьлла цо. فقال: نعم. ХӀаъ, аьлла-кх цо, шена тӀелаьцна-кх цо. Хьовсал, мел чӀогӀа лекхара хӀимма, Ӏалашо лекхарш йолуш, Ӏалашонаш лекхара йолуш кӀентий хилла уьш, Делан Элчанна уллехь берш. فتعلمتها في 17 ليلة. 17 буьйсанна Ӏамийна чекх ма баьккхира ша, боху цо. Цхьаъ хуьлийла и, шиъ хуьлийла и мотт хӀетте а, дукха ду-кх иза. Оцу масийтта буьйсанна, 17 буьйсанна, оцу эха баттахь чекхбаккхар мотт ду. Иштта, وفي مجال الطب, иштта Ӏамадойла боху, медицина Ӏамайойла. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: تداووا فإن الله عز وجل لم يدع داء إلا وضع له دواء غير داء واحد الهرم. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарба лохийла аша, баккъалла АллахӀа, сийлахь волуш волчу, воккха волчу АллахӀа, لم يدع داء, лазар ма ца делла боху, цуьнан дарба деллий байна. Ну, цхьа хӀуманна дарба ца делла АллахӀа, боху пайхамарс. Цхьа хӀуманна дарба хӀун ду иза? Къанваларна дарба ца делла АллахӀа. وقد أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بن كعب طبيبا. Делан Элчано Убай бин КаӀб волчуьнга лор вахийтина хилла-кх, فكاواه, тӀаккха тӀабиб вахийтина, цо цуьнан прижигание йина хилла-кх. ТӀаккха прижигание обычно дуй хьуна, тӀаккха лазийна хилча, еш хилла цаьрца цу хенахь, хӀинца цу хенахь ещё запрещённо ца хилла. والحجامة كانت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта хьиджама хилла Делан Элчанан заманчохь еш, кровопускание олу цунах. Хьиджама, тӀаккха шина кепара ю. Хьиджама джаффа а ю, тӀаккха хьиджама ташрид олуш, хадош, цӀий доккхуш а ю. Екъа хьиджама, вай цхьана хенахь дуй хьуна банкаш хӀиттайо олу-кх, шело дӀайоккхуш. Иза джаффа, екъа хьиджама ю иза. وكذلك الحجامون وقد احتجم النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта хьиджама Ӏамайойла боху шайна юккъехь дуй хьуна. Иштта Делан Элчано хьиджама йина-кх цхьана хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والهندسة, инженери Ӏамае боху. والبناء, гӀишло йотта Ӏамаде боху. Инженери, и хуьлийла механик, и хуьлийла роботаш еш. Цхьана хенахь бусалба наха, цхьана заманчохь, цхьана хенахь дуккха ю иза дуй хьуна, муьлха шераш дара ца хаьа суна, масийтта бӀе шо хьалха ду иза, робот йина хилла. ТӀаккха, وكذلك, иштта, бусалба нах дукха хӀума юкъадаьккхина, саба юкъадаьккхина, шампунь юкъадаьккхина, парфюмер юкъадаьккхина бусалба нах. Ткъа бусалба нах дуй хьуна хи хьаладаккхар юкъадаьккхина лекха зданешна. Мотор хуьлу-кх и, получается. Иштта бусалба наха канализацеш арахь уьшалш хир йоцуш юкъаяьккхина цхьана хенахь дуй хьуна. ТӀаккха бусалба нах дин дитчахьа, дин Ӏамадар дитчахьа, юханехьа, оцу дуй хьуна боьхалле чу боьлху бусалба нах, хӀаллакьхилина чу боьлху. Цундела бусалба нахе Ӏамаде боху, шайн дин Ӏамаде боху, инженери Ӏаме боху, строительство Ӏаме боху, يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجوارب وقدور الراسيات. Иштта цара йийр йолуш محاريب وتماثيل, иштта цара йийр йолуш бес-бесара محاريب аьлча, بارك الله فيكم. Михьраб ша вайна ма хаъара иза, لا إله إلا الله, михьраб ша иза маьждиг чохь хуьлуш ю иза, делахь дуьйгӀун гӀишло ю-кх иза юьтуш йолу, михьраб аьлча. ТӀаккха ша кхуза тафсирангахь вай хьоьжучохь, БӀов олу-кх вай цунах нохчийн маттахь аьлча, бӀов, محاريب аьлча. И бӀовнаш яра, иштта пхьегӀаш санна дуй хьуна, уьш яра, тӀаккха хиш, водоёмаш яра, хиш дара а дуй хьуна, иштта котлы олу царах дуй хьуна, и котлаш бара, وقدور راسيات, меттах ца бовлуш болу котлаш буй, цхьана хенахь цу чохь дуй хьуна даар кечъя а деш, и хӀума деш хилла. Иштта дуй хьуна хӀумаш еш хилла цу заман чохь. АллахӀа Ӏамаде боху бес-бесара долуш долу дуй хьуна говзаллаш Ӏамий боху. وكذلك الغوص في البحار, иштта водолазничество, ай, морские, ду-кх, пехотинцаш хуьлийла уьш, я морской водолазникаш хуьлийла уьш, кхидолу белхаш хӀорданца хӀоттаделла долу, уьш Ӏамаде боху. Иштта Дала Къуръан чохь боху: ومن الشياطين من يغوصون له. ШайтӀанаш ду-кх хьуна боху, царна оцу шайтӀанашна водолазникаш долуш долу жинаш ду боху. Оцу жинаш водолазникаша шайн болх хьабо оцу шайтӀанашна хьалха ду. Иштта бусалба нахе шайн говзаллаш, шайн коьчаллаш а хилийта цай боху бусалба нахе. Делахь бусалба нах Ӏамийча бусалба нехан хуьлуш хуьлу. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. ТӀаккха хӀун деш хилла цу заман чохь? ТӀаккха тахана а ду иза, оцу водолазникаша ара йоккху хьуна цигара боху, бес-бесара дуй хьуна, луълу, жемчужинаш а, кхийолу дуй хьуна, ожерельеш а оцу хи бухахь. وكذلك الفواخير، قال تعالى, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: خلق الإنسان من صلصال كالفخار. Иштта гончарная глина олу цунах дуй хьуна. АллахӀа боху, ша кхоьллина ду адам из звонкой глины, гончарной. كالفخار, иштта вай ма-аллара, пхьегӀа муха еш ю гончарная глина? Иштта цунах санна адам ду боху кхоьллина оцу глина. والنجارة, иштта дечки пхьар хилар, говза хилар, цуьнца иза Ӏамаде боху. كان زكريا عليه السلام نجارا, Закария пайхамар хилла-кх хьуна боху дечки пхьар. وأمر نوحا فقال له, иштта Нухьа говза хилла-кх хьуна дечканца, цо цундела хӀорда кема дина: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. ТӀаккха де аьлла Дала хӀорда кема, хӀорда кема де аьлла Нухь-пайхамарга, بأعيننا, тхуна бӀаьргаш хьалха аьлла, ووحينا, тхан вахьйица, АллахӀа омра ма дарра хьайга. ويدخل في هذه الترناسة البحرية. Цу чу доьдуш ду-кх хьуна боху, иштта военный кораблиш ду-кх хьуна боху, военный запасаш яра, военный торпеда хуьлийла, кхиъ хуьлийла иза, разный уьш. Бес-бесара долуш долу герз хӀорда кемашца, эскари долуш долу хӀорда кемаца хӀотталуш долу. وكذلك الأسفار بما فيها من مهن القيادة والريادة والدلالة، قال تعالى. Иштта Ӏамаде боху новкъа волуш волу говзаллаш ю, иштта новкъа волуш волу говзаллаш. ТӀаккха хьалха ваьлла новкъа волуш волу саг ду. Просто турист хила, гид хила чекхвала ца боху хьоьга. Кхидолу белхаш Ӏамаде хьоьга боху. ТӀаккха нах тӀехьожуш болу. فامشوا في مناكبها, АллахӀа Къуръан чохь Суратул Мулк чохь ма-аллара, 15-гӀа аятехь, гӀа а гӀо боху АллахӀа, في مناكبها, агӀо, цу агӀо гӀо аьлла АллахӀа. وقال تعالى, хӀорда кеманашца вуьдийла иза, вуьшта вуьдийла. وقال تعالى, АллахӀа аьлла кхечу аятехь Суратул Музаммил чохь: وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. Кхиберш бу-кх новкъа бовлуш, يضربون في الأرض, новкъа бовлуш, يبتغون, хӀун лохуш бу уьш новкъа бовлучехь, новкъа бевлча? Шайн махкара ара а бовлий, путникаш ву-кх царах. يبتغون من فضل الله, АллахӀан къинхетаме, АллахӀан рицкъ лохуш арабевлла бу-кх хьуна уьш. أما الأعمال العسكرية, амма эскари белхаш дац уьш. Уьш Ӏамадар вай хьахийра шуьга жимма, делахь эскари белхаш, وسد الثغور аьлла, тӀаккха пограничный белхаш Ӏамаде боху, ТӀаккха дозанаш лардеш бусалба нехан дуьхьа. МурабитӀинаш олу царах, дозанаш лардеш бусалба нехан. أمام الأعداء, мостагӀаш чу ца бохкуьйтуш, мостагӀаш чу ца бахкийта, говзалла Ӏамае шайн бах, бусалба нехан, бусалба нехан Ӏакъидатан, бусалба нехан динан, бусалба нехан махкан тӀекхийдар боцуш мостагӀий. Бусалба мохк ларбийр болуш. Иштта, وأعمال الهجوم, иштта нападение еш болу белхаш а Ӏамадийр бу. Иштта цара шун нападение ечу хенахь, аша нападение еш ца хилчахьа, цара даима нападение еш дуьтур дац шу. والدفاع, тӀаккха духатухуш болу болх а, Министерство обороны олу цунах. Министерство обороны, масалан, иза Ӏамаде шайн бах. والغزوات, гӀазоташ Ӏамаде. والسرايا, партизанский отрядаш муха кечйо, муха болх бо, иза Ӏамаде шайн бу. والمعارك, тӀаккха тӀеман говзаллаш Ӏамае шайн бу, непосредственно в бою муха хила веза. ТӀаккха методология ду-кх вай, военная методология или стратегия военная. فقد امتلأ بذكرها, тӀаккха хьахийна-кх бо АллахӀа Къуръан чохь иза. كتاب ربنا, вай Дала шен тептар чохь. وسنة نبينا, Делан Элчанан суннате хьахийна-кх хьуна бо. ТӀаккха Ӏамаде боху шайна, шайн доьзалшна бес-бесара дуй хьуна говзаллаш Ӏамае бах. АллахӀа Къуръан чохь боху, пайхамаран суннатехь боху. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Суратул Анфал чохь, 60-й аят ду иза. وأعدوا لهم, аьлла, АллахӀа фарз дина тӀедиллина-кх хьуна бусалба нахана, шаьш бусалба бу бохучарна говзаллаш юккъехь екъар. Так, хӀокхо хӀара болх бийр бу, хӀара лор хир ву. ТӀаккха ша лор хилча цӀена хила веза, хӀара инженер хир ву. ТӀаккха яра дуй хьуна хьехархо хир ву, хӀара Ӏелам саг хир ву, хӀара дешна саг хир ву, я хӀо хӀара дийр ду, хӀара, масалан, механик хир ву, хӀара электрик хир ву, масалан, яра дуй эчкан пхьар хир ву, хӀара дечкан пхьар хир ву, тӀаккха хӀара цӀенош дан хууш хир ву. Иштта белхаш декъа бах АллахӀа, иштта военный деш декъа бах шайн юккъехь. وأعدوا لهم, кечам бе боху царна дуьхьал, мостагӀчунна дуьхьал. ما استطعتم من قوة, шайн ницкъ кхочуш болу кечам бе боху. Шайн ницкъ кхочуш болу ницкъ буй, и вовшах а тоха кечам бе бах. ومن رباط الخيل, иштта дуй хьуна, тӀаккха خيل хӀу ю, говраш ю-кх иштта Делан новкъа арайохуш йолу. ترهبون به عدو الله, аша иза подготовка ярца, эскар кечдарца Делан мостагӀий кхерабо аша бах. Делан мостагӀий кхерабо аша, аша шайна юккъехь дуй хьуна Дала, Делан Элчано бохуш дерг кхочушдахь. ТӀаккха Дала, Делан Элчано бохуш дерг кхочушдар хӀун ду? Масалан, Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь хӀун хилла, вай ма-хаъара, Халидига, тӀаккха наха олуш, хӀинца-м Халид хьалхаваьллехь эшар дацара вай. ТӀаккха Ӏумарс дӀаваккха Халид дуй хьуна хьалхаваьллачуьра. ХӀунда аьлча бусалба нехан дин галдолуш хӀума ду-кх иза. Халид хилча-м эшам бохур бац цуьнга боху, и хӀун ду. Толам АллахӀигара ма бу, Халидигара ма бац. ТӀаккха Халидца АллахӀ муьтӀахь волуш чекхволу-кх иза, шена тӀедиллинарг Ӏумарса рядовой хила аьлча, рядовой хила. Иштта бусалба наха кийча хила беза, рядовой хила аьлча, рядовой хуьлуш, хьалхавала аьлча, хьалха а волуш, кечвала веза бусалба саг. ТӀаккха кхуза боху АллахӀа: ترهبون به عدو الله, Делан мостагӀий кхерабан беза-кх аша баха, шайн кечам буй вовшах тохарца. Кечам хуьлу цхьаволчун вовшах кхаьчна ца хуьлу-кх и кечам. ТӀаккха пӀелг тухуш хилча, буй тухуш хилча, я ший и куьг тухуш хилча, удар чӀогӀа ма хуьлу дон. Ткъа цундела пӀелг беттара цунах пайда ца болу. ТӀаккха кӀеззиг пайда хуьлу цуьнан пӀелг беттачу хенахь. Цхьа жима новкъарло ма ю ахь дон, вижа ца вуьту ахь и саг дон. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Иштта говра кечйина дон. ТӀаккха иштта асхьабаш дон хӀун дина хилла, наха хотту сарчаш дахка мегар ду, мегар дац сарчаш дахка, хьарам дина ду Дала. ТӀаккха асхьабаш, табиӀинаш, Къадисия цу агӀор дуй хьуна, иза Перси хьайоьллучу хенахь цигахьа пиланаш лелош хилла наха, слонаш. Оцу говрашца царна дуьхьал догӀун ца хилла говраш. Говраш кхералуш хилла слонашна дуьхьал. Оцу пилашна дуьхьал. Юхаюьллуш хилла говранаш тӀемехь. Цундела боху Дала: ومن رباط الخيل, говранаш тӀехь кечамаш бе бо, говраш кечъе бо Дала. ترهبون به عدو الله. Цара хӀун дина, слонаш дина, и слонаш кепнаш йина-кх цара. Царна набегаш еш говранаша Ӏамийна-кх цара слонашах кхера ца лийтта. وعدوكم, муьлш кхерабо аша бах, Делан мостагӀий, шайн мостагӀий кхерабо аша, аша кечам бина хилча. وآخرين من دونهم, уьш боцуш кхиберш а дуй хьуна. Масалан, шуна дуьхьал мостагӀалла беш, мостагӀалла деш берш, уьш кхело, уьш боцуш кхиболу мостагӀий. لا تعلمونهم. Шуна ца хаьа шуна уьш мел хӀун ду, мел мостагӀий бу. الله يعلمهم, АллахӀа хаьа уьш мел бу. Цундела АллахӀа кхечу аятехь боху, Сурату Тавба чохь 29-гӀа аятехь: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر. Яра уже тӀаьххьара долу аяташ ду, тӀаьххьара долчу хьолехь ду. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. Сурату Тавба чохь 29-гӀа аят ду шуна. Кхузахь бохург дац барт бина болу керста нахана дуьхьал тӀом бе, я кхидерш, кхидерш. Кхузахь Сурату Тавба чохь, Сурату Тавба براءة من الله ورسوله аьлла, договорш уже расторгнуть дина. Цул тӀаьхьа дуй хьуна деана ду яра аят, 29-й аят. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. ТӀом бе боху Дала, дуьхьал къахьега боху, АллахӀца иман дуьллуш боцучарна дуьхьал, эхарт денца иман дуьллуш боцучарна дуьхьал. Общий аят ду. Амма общий аят дӀа а деана, хьуьлла барт бина болчара царна дуй хьуна тӀом ца бо шуна. Керста нахаца барт бо-кх, керста нахаца наравне барт бо. Йош дуй хьуна паргӀат нах бу, йош паргӀат нах бу. Цхьанна кӀелахь нах бац. Наравне барт бо, тӀаккха цаьрца барт бичахь, барт боху ца бо обычно бусалба нахана. ТӀаккха барт хьалха цара бечу хенахь 10 шарахь мегаш бу аьлла хилла, цхьана хенахь цара дуй хьуна. Уьш шаьш ницкъ болчу заман чохь я гӀийла болчу заман чохь деш хилла асхьабаша а, пайхамар цара. 10 шаран дуй хьуна шайн ницкъ хиллалц аьлла. قال تعالى, иштта АллахӀа боху: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. Сурату Бакъара чохь. فلما فصل طالوت, ТӀалута дӀакъаьстинчу хенахь хӀинца, بالجنود, эскарца новкъа ваьллачу хенахь, боху Дала. قال إن الله مبتليكم بنهر. АллахӀа шу зуьйр ду шуна, боху, шен эскарига. Шу чакхдовр ду я дац Делан новкъахь, къамел дарца тоьа, ша бусалба ву бохуш. Амма цхьана хенахь бану Исраилша, шайн пайхамариг цу заман чохь хилла волу Муса пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хилла волу пайхамарига, ТӀалут волу заман чохь хилла волу пайхамариг дехар дина хилла цара. Мусай, ХӀарун наследие хьайоккхур яра шаьш. Иерусалим юхаерзор яра шаьш. Шайн мохк юхаберзор бара шаьш бохуш хилла цара. Делиг дегӀа а бохуш хилла шайн пайхамариг цу заман чохь цара, шайн Делиг дегӀа а дуй хьуна, шайн хьалхавала саг ваийта аьлла. Дала царна хьалхавала саг ваийтина ТӀалут, малика аьлла Дала Къуръан чохь, Сурату Бакъара чохь. 249-й аяташкахь цу юккъехь ду иза дуьйцуш, и дийцар. ТӀалутий, Джалутах лаьцна. ТӀаккха Дала шайна ваийтачаха цара хӀун до? Оцу шайн пайхамарна муьтӀахь ца хуьлуш, шайна хьалхаваьлла волу сагана муьтӀахь ца хуьлуш, Дала хаьржина, Дала хаьржина, оцу пайхамара хаьржина, ткъа и Къуръаний, суннатий царна вогӀуш верг ву иза. Керстанизмаца вогӀуш вац иза, Къуръаний, суннатаца вогӀуш верг ву и. Оцунна муьтӀахь ца хуьлуш, жуьгтийн сифаташ долуш бу тахана а нах. Жуьгтийн сифаташ долуш. И жуьгтий бохург ду вай кхуза лууш дерг, Далла Ӏеса хилла болу жуьгтий. Далла муьтӀахь болуш болу жуьгтий бац вай буьйцуш. Далла муьтӀахь болуш болу жуьгтий а бу, Далла Ӏеса хилла болу жуьгтий а бу. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, ТӀалута араваьллачу хенахь хӀинца, но Делан новкъа араваьллачу хенахь хӀинца цхьаберш дӀа ма къаьстина, шайниг хилийта лууш паччахь, шайниг хьалхавалийта лууш, шайн группировкениг хьалхавалийта лууш. Дала, пайхамар бохуш верг мегаш вац царна иза. Цу пайхамарс ала а аьлла, цара веха ма вений цу пайхамарига. Цу пайхамаре АллахӀига аьлла, и ТӀалут хӀоттийна царна юккъехь Дала, Делан элчано. Цу заман чохь хилла элча вуй цо. И ца мегина царна, шайн дой вовзаш саг вац иза баха. Ва блогер хила-м ца веза, и вовзаш хила ду. ТӀаккха бу-кх тахана блогерш бу-кх, бовзаш бу-кх уьш. Бовзаш хилар и блогерша, известный и хиларха, иза цуьнга Ӏилма ду бохург дац иза, Делах кхоьру бохург дац иза, говза ву бохург дац иза. ТӀаккха дукха сифаташ ма ду цигахь. ТӀеман говза ву бохург дац иза. فلما فصل طالوت بالجنود, и юха Делан новкъа араваьллачул тӀаьхьа хи тӀекхаьччу хенахь, юха а зийна Дала уьш. ТӀалутца хи ма малалаш аьлла, сов ваьлларг вуй, цхьана каналла сов ваьлларг вуй, и шех вац, дӀакъаста шен тобанах аьлла цо. Юха а дуй хьуна, зийна уьш Дала, хи мелла цхьаболчара, уьш дӀакъастийна Дала, Делан элчано. Ах, ТӀалут хьалхаваьлча, дукха хи мелча дӀакъастийна, ладугӀуш боцу дела. Цхьана каналла сов ваьлларг дӀакъастийна. Юха а зийна-кх уьш Дала. Эскар дӀахӀоьттина царна хьалха Джалутан инзаре дукха эскар хилла-кх керстанех. Йош кӀезиг хӀинца бисна, дӀакъаьсташ, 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 дӀакъаьстина-кх. Юха а дуй хьуна, панике бевлла-кх, ма дукха бу уьш аьлла. لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده аьлла цара. Тхан тахана ницкъ кхочур ма бац Джалутца, цуьнан эскарца аьлла, эр ду-кх вай, дезертираш бевлла-кх царах. И дезертираш бевлла, и дезертираш бевллачохь, царах пайда ца хуьлу дера, Дала, Делан Элчано ТӀалуто, хьалха волчу паччахьо дӀакъастийна-кх уьш. Юха а дуй хьуна Дала зуьй уьш. ХӀинца оцу эскарна юккъехь дуй хьуна биссина кӀезиг бен нах бац, тафсирангахь хьахабо уьш, тӀаккха 90 000 хилла уьш аьлла, 80 000 хилла аьлла, цкъа хьалха дӀавуллучу хенахь. А вуьш 100 сов хилла аьлла, хьахадо цхьаболчу тафсирашка. Иштта уьш алсам хилла Джалути эскар. Амма ТӀалути эскар жуьгтий бу уьш, тӀаккха иман диллина болу жуьгтий бу изначально, тӀаккха дезертир болуш берш тӀаьххьара дуй хьуна, Ӏеса болуш, дезертираш болуш, дуьхьал болуш, бугӀача болуш дӀакъаьстина-кх. Юха гӀазот Бадрангахь санна бисина хилла кӀеззиг нах, цу юккъехь Дауд-пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хенахь жима стаг хилла иза. Дауда, тӀаккха один на один воккху дуй хьуна, оцу Джалутца лата. Цо ластабой, ластабой, тӀулг туху воькху и Джалут. Цул тӀаьхьа Дала цуьнан пайхамаралла ло, имамалла ло, хьикмат ло, говзалла ло, иза бусалбанийн тӀаьххьара юха паччахь хуьлу, и дех дийцар ду. أما الأعمال الرعي, иштта белхаш дуй, رعي والزراعة هي أعمال القوم في بلادهم، وقال تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده аьлла, оцу меттиг тӀехь совцар ду вай, أعمال الرعي, то есть бежан, уьстагӀ, газа, ай, сельское хозяйство лелор, والزراعة, хӀума дӀаер и леладар, и Ӏамадар, هي أعمال القوم, къомо лелош ду-кх في بلادهم, шайн пачхьалкхехь, шайн махкахь. وقال تعالى, АллахӀа аьлла-кх: وآتوا حقه يوم حصاده. Оцу хьалахьийна долчу рицкъан тӀера закат ло боху АллахӀа. وآتوا حقه, цу хьакъ дӀало боху, оцу закат далахь царна тӀехь дуй хьуна, и закат дӀало боху хьайн хьайбан тӀера, дӀайуьйсуш йолчу хӀуман тӀера. Суратул Анъам чохь, скот аьлла сурат ду, 142-й аят. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де, بارك الله فيكم. Кхин дех ду яра дийца, цхьаъ а, шиъ а, цхьаъ, иштта сов страница ю хӀара, цхьа почти шиъ страница. Цундела кху тӀехь совцар ду вай.